Bueno, ya sí hay mambo. Ya sí hay mambo. Este motor que lo fai salido con una goma. Este motor con el peso que tiene una goma, ay santísimo. Pero va el carajito que vino con él. Ahí no lo sabía dar porque cuando yo lo cogí motor. ¿Cómo pegaba ese motor? Mira, los muchachos no subían por aquí ni jalado. Y ese motor pega bonito. Nosotros muchachos. Yo no sé si nos van a parar por ahí por Villatrina. Esta ruta, no sé la vida. Como las 5 ya ves. No. Botoncito, lo usamos mejor. Espera. Suave entonces. Vamos ahora. Levantado por la goma. Espérate. Ahí. Saca el pie. Ahí. Ya. Bueno, déjame montarme allá. Yo le voy a dejar el cloche. Vamos a subir un chip para levantarlo aquí. Vamos. Ahí. ¿Qué pasa con el motor?
Caballero, ¿cómo le ha ido? ¿Cómo le ha ido? Nítido, nítido. ¡Ay, ay! ¡Se va ahí! ¡Agárralo ahí! Ahí sí. ¡Ay, coño! Ay, ay, ay. ¿Eh? La cadena no metió. Me entró para la... Créete, mi mamá, pollo. Se metió y fatal. No, bulto. Gusta el mogote, sabroso. Oye. En plena lluvia. ¿Y el ninja tuyo? Ya yo subí, fue. No, bulto, en la cima está. No, yo lo vi allá, yo hasta lo grabé. Chulo. Perro y bravo que somos. Nada más hagamos carreterita. Ah, no va a subir hoy. Y atrás lo Ahí tú crees que vas a dejar fuerza. Déjalo quieto ahí. Déjalo quieto ahí para que los otros suban para grabar. Lo metan allí adelante, te das cuenta. El caco proyector. Juan, el caco. Se la metan allí. El caco proyector. No hurto. No hurto, papá. Yo no estoy bravo, Juan, coño.
Vamos a sacarlo de ahí. Vamos allá. No hay problema aquí. No hay problema. $8.900 vale ahora. Ya un par de meses, de repente ya 10 meses. Sí. En el 2030, hasta la goma. Hacemos esto, pesa. Ay, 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 ay. Chino lo pone a gritar y gritado, motor. Digo chino, esa mujer lo pone a gritar y gritado. No, ese motor de chino suena. Estamos aquí con Vamos, Ariel. ahí mismo, detalle, una vez, vamos arriba. ¿Lo veis, caminito? Yo le di ahí un día. Sí, para bajar, ve. Allí bajamos. Yo mira. Ah, se baja aquí otra vez. Yo le daba. Viniste limpio. Mira, si yo hay una caña por ahí, ¿cómo va a llegar? ¿Qué es él? Hay por ahí 3 días sin lavar. 3 días, sé que la vale de Cayó, fue, cayó. Dale, chino, pollo. Está bonito. Es... Ay. Va a botar la gasolina, viejo. ¿Quién está acá abajo? ¿Quién fue? Ya. Dándote un baño, ¿qué tal?